Shalom horas madihita saluhutna. Di sialan yang mula mana ibadah, jalan yang masuk mana parhaladutta, jongjong mahita saluhutna. Hurian itu hata, Sadarion 25 Desember 2022, Ima puncak sudelas di rohata mamestaon parningotan hatutubun ni Tuhan Yesus Kristus. Marpungudo sudia kana porsea, maka malateon balgani asini rohani di bata, nama nongos anakna nasasadai, gabe haluaon di sadok manusia, atong siya kami para lado pato, asini rohan parningotan hatutubun ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Taedehom mabukede nomor 52 ayat 1-2 hatuau do di bagasan lasni roha doho rohadame. Di soarahon pesta Natal sadariodo tuhita, marhite topik pesta Natalon nama dok, gabe daging mahitai, firman telah menjadi manusia, alani
nunga gabe daging behatai, jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hui dahami ma hasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada na siyan amai, gok asni roha dohot hasitongan. Las ni roha godang dibuang Tuhan Yesus tuhita, parsaulian ni sandok bangsoi, ido umbahen na roha mi sadarion, manopot bagas joroon, lau mamuji dohot pasangapon debata parasi rohai. Hamu akadongan, taulopun jalata dehon ma, hajujupang ni pesta parningotan hatutubu ni tuata Yesus Kristus sadarion, marede mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot gore anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gore to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dileon tuhita sada anak, papito barana dosugut harajaun, jalabayonon na guarna, si partahi halongangan, ulubalang di bata ama saliling nililing na, raja di hadamion, indon hamuma sana indinay baru di Jahuba, indon hamuma Jahuba alisan dok tanaon, pajodor hamuma di tonga-tonga ni akka si pilibegu hamulian nai, marsoba mahamutu Jahuba marpahian marhadoan, akka hitir mahamuma rodopon ibana, ali isina sedok tanaon, haleluya. Martangi yang mahita, ali di bata amanami na di benua gijang, puji-pujian hasanga podot hamolate ang husabon hami tuho, marningot sila mina balgay tuhami, jolma na di pardangulanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian benua gijang alani hami, tungi dos nami maradopoko, ali Tuhan di bata, di botoho dohagalion dohot,
perdangolan na huadopi hami, hinorhoni dosa na songgop tu hami, dada di pasopuho hami, alay rodo ho tu portibion, gabis na dangol doho, jalan na pogos, pola tubuho di barani pinahan di Bethlehem, asa mamora hami, atong ajari mahami mangedehon pasangapon guarmu, marhite na rodo hami tujulom, asa dalan nami mabaritahon guarmu, say rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi, asa tarulon hami lomo ni roham, dohot mamereng hamuliaun sogot, marhite-hite anak holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tangion hamuma patik di debata di pesta Natal na perjoloon di enenasian na tersurat di Joshua bidu 24 ayat 14 songonoma didok disi outpe say habiari hamuma jahuba jala marsiyohot rohamuna manguloi ibana di bagasan hasitongan jala pahulang hamu di batas sileban akan niloan ni upumuna di bariba ni batang aiki dohot di Mesir jala oleh hamuma Jahoba songonima sahatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tupatikmi amin maredde mahita. Tuhan
Dinajongjong hita di pesta paningotan hatutubo ni Tuhan Yesus sadarion. Tama ta ingot jala tatopo ti dosa, hahurangan doho pangalusyot tatude bata. Alani i, hom majolo hita sa tokin, songon na manulukiti rohata. Ale di bata ama namin na di banua gijang, di bata hatopa rohanami do balga ni holong do asin roham di hami. Dilehon hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, tubu di bagasan haleaon, manaon na porsuk. Pola ikon mate tersilang, asa gabe haluau di hami. Tia manoeng, nahubahin hami tuho balos nii. Hingon hami do hatam na ikon marsiurupan. Hape hola jajinami tuho. Dang tulusi hulahon hami. Molo jupang ari natal si songonon. Sai maruai do hami marhite akka edde nami madok. Hulehon di ibana sude na diawon. Olo sude na diawon. Hape dia ma nang huleon hami huroha tuho ali Tuhan. Saudara gabe terdapat hami akan nasuduk roha di julum. Molo tungipe saya sima roham di hami. Sesa dosa nami. Ganu jupang ari natal si songonon, sayo dehon hamido, sainang hahorongaku ho alituhaki, nang marsak, las rohaku, ikon lam gadai. Hape sabalik na do hulahon hami, jo dang hulahon hami, songoni, dang hulahon hami, jo dang hu, haolongi hami ho sian nasa roha. Ate-ate, pikiran, do sian nasa gugunami. Suang songoni, dang haolongi hami dengan nami do sudiri nami. Nang lumobi akka musuh nami. Hola dinamasa pengunjunan, si taonon, arsak, parukilon, huharikoti hami ho. Mola adong di hami be, nunga pitoro gijang ni roha. Molo sojupang pangiduan ni roha, nunga pitor medele, laos manudalhon ho. Jo tahe Tuhan, terdapat hami gabi akka jolma pangalaw si ho.
asiro hamdi hami, pergugoi hami, makahulongi ho, doho akka dongan nami, lumobi nang musuh nami. Ale Tuhan di bata, masay berjudo ho mamasuk-masuk ngulu nami, di peranak konon, di ulaun siganupari, jabatan, karir, prestasi kerja, di leon hodo di hami arta, sinamot, pasarian natama, parutungan, perlabaan, dohot lan na asing. Atik bejot jot sayhu persuada hami doi, nasongon pasupasum. Hape dia ma haburjon nami nang hulian hami tuho doho tuhuriam balos ni nang hujalo hami suk sian ho. Hatani edde nasai wedde kon hami ganu jupang ari natal madok burju naeng nehonokku di horo hakinon. Tungadong ma haburjon nami tuho Tuhan. Tung nang hulion hami ma huroha roha nami tuho molo tung adong pe hupelehon hami pilihan nami pitor tuk mai balos ni pasupasum na say gudangi ali Tuhan ajari hami asa burju mangalehon roha nami doho diri nami tuho di pesta perninggotan hatutubu ni Tuhan ta Yesuson nunga tubu di hita si paluai ima Kristus Tuhani papohotonon na tuhita ima baga-baga ni debata taringot tuhasad ni dosa ta molo tung adong manangise na merdosa adong do pangediot ta amai ima Tuhan Yesus na tigorrohai jalaibana do perdengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di debata da di gijang. Kapuji Tuhata mared dahita. Dosa,
Marilah kita mendengarkan firman Tuhan yang ditetapkan untuk hari ini sebagai pendahuluan khotbah dalam ibadah Natal ini. Diambil dari kitab Yesaya 9, dimulai dari ayat 1 sampai 6. Marilah kita membaca secara responsoria. Demikianlah firman Tuhan. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Engkau telah menimbulkan banyak sorak-sorak dan sukacita yang besar. Mereka telah bersukacita di hadapanmu, seperti sukacita di waktu panen, seperti orang bersorak-sorak di waktu membagi-bagikan jarahan. Sebab kuk yang menekannya dan gandar yang di atas bahunya, serta tongkat si penindas telah kau patahkan seperti pada hari kekalahan Midian. Sebab setiap sepatu tentara yang berderap-derap dan setiap jubah yang berlumuran darah akan menjadi umpan api. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan Orang Penasihat Ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Besar kekuasaannya dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tahta Daud dan di dalam kerajaannya, karena ia berdasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Demikian pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Mari dehita. Tidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dong atas sa haporsiaw di sa do portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumapalangit dohotan. Aw porsea di Jesus Kristus, anak in debata Jehovah nasa saday, Imana tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian sa tod di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, natuat-tuban watoru dong ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laho hudul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tetanoon, manghumi halat na mangolu dohot na mate. Aw porsea dito di perbadia, jala adong sa dahurian na badia,
Kuria hato panyala Kristen akan abadia. Doho dahasaan ni dosa. Doho dihatai nama dok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate. Doho dia hanguluan nasora sudah. Amin. Tapi gima titing dohot tang yang pangodianon nanibaton ni inang calon situa baru tabarat. Selamat hari Minggu, dohot selamat Natal mau pasahatami Tuhamu saluhutna amanami dohot inanami hahangginami dohot sude akayanokon nami Tuhan Yesus matoktong nama ngaramoti hita. Warta Jemaat Minggu 25 Desember 2022. 1. Nama minggu kita hari ini adalah pesta Natal pertama peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Topik khotbah. Firman telah menjadi manusia, gabe daging mahatai. 2. Berita anak lahir. Pada hari Jumat 23 Desember 2022, Tuhan telah mengaruniakan seorang anak perempuan kepada keluarga Bapak Jonathan Christian Ospaldo Hutagaol dan Ibu Selvi Risma Asmiati Silalahi, registrasi KK 0338 Sektor Yerusalem, ibu dan anak dalam keadaan sehat. 3. Panitia Natal 2022 dan Tahun Baru 2023. Dalam rangka mencukupkan dana Natal 2022 dan Tahun Baru 2023, Parhalado menghimbau seluruh anggota jemaat, simpatisan yang ingin berpartisipasi agar mengisi teken les melalui grup WA sektor atau menghubungi panitia Natal. Dukungan terbagi dua bagian, yaitu biaya perayaan Natal Namosok dan biaya pembelian kursi serta pembuatan partisi kamar mandi, kotak persembahan dan dekorasi atau natura. Marilah kita mendukung kegiatan panitia agar rencana perayaan Natal dan tahun di gereja kita berjalan dengan baik untuk kemuliaan Tuhan. 4. Ibadah Pesta Natal pertama 25 Desember 2022. Hari ini Minggu 25 Desember 2022, ibadah Minggu hanya satu kali saja, masuk pukul 9 WITA. Dalam ibadah hari ini kita akan mengumpulkan persembahan khusus menggunakan amplop merah untuk biaya operasional gereja. Setelah ibadah minggu dilanjutkan dengan perjamuan kudus dan perayaan ulang tahun ke-20 Gereja HKBP Balikpapan Baru serta acara makan bersama. 5. Ibadah akhir tahun dan tahun baru. Pada hari Sabtu 31 Desember 2022, gereja akan melaksanakan ibadah akhir tahun masuk pukul 19 WITA. Dalam ibadah tersebut kita akan mengumpulkan persembahan khusus menggunakan amplop merah untuk biaya operasional gereja. B. Dalam menyambut tahun baru 2023, seluruh jemaat HKBP Balikpapan Baru agar mengadakan ibadah keluarga pukul 00 WITA di rumah masing-masing. Tata ibadah telah dipersiapkan oleh gereja dalam bentuk file, PDF maupun kertas. C. Pada hari Minggu depan 1 Januari 2023, yaitu Minggu Tahun Baru Gereja, akan melaksanakan satu kali ibadah masuk pukul 9 WITA. 6. Pemeriksaan kesehatan gratis. Pada hari Kamis 5 Januari 2023 pukul 8 WITA sampai selesai bertempat di Lapangan Merdeka,
PT Kimia Farma akan mengadakan pemeriksaan kesehatan gratis dengan kuota maksimal 50 orang. Bagi yang ingin mengikuti kegiatan tersebut dapat menghubungi admin gereja kita, yaitu Saudara Erika Pakpahan. 7. Persembahan bulan atau persepuluhan. Parhalado menghimbau kepada seluruh anggota jemaat yang mampu secara finansial agar tetap bersukacita menyampaikan persembahan bulan atau persepuluhannya, agar bekal di rumah Tuhan tetap tersedia. Sebagai informasi, jumlah anggota jemaat yang menyampaikan persembahan bulan persepuluhan pada bulan November sebesar 32,76% dan Desember sebesar 32,66%. 8. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huria mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan kepada seluruh jemaat yang merayakannya minggu ini 25 sampai 31 Desember 2022. Firman Tuhan berkata, dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Mazmur 91 ayat 16. 9. Syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, protokol kesehatan 7M, warta keuangan Huria, pembangunan panitia Natal, serta tim diakonia dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor atau link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Kapasada marohata martangi yang mahita. Madok moliate doale Tuhan hami, disudia kapasu-pasu napi nasahatmu. Dileon hodo pedi hami ale Tuhan hai pason. Bodo pe hami rosian bagas nami ganuk marsada-sada. Boy hami marpungu di bagas mon ale Tuhan. Dinama muji pasangap guarmu nabadiai. Marningot mahami ale Tuhan di bagasan sadarion. Ima ari hatu tu bumi ale Tuhan, nang roho tu portibion ale Tuhan, lau manubus hami ale Tuhan. Toktong male Tuhan, tubuh di bagasan roha doho pikiran nami, asa boy ale Tuhan hulau kami sudi hatami ale Tuhan, obar tuasi doho tolong ni roham. Suak songoni ale Tuhan, naeng bigion nami manon hatam nabadiei, imana pintan tol hasni amak padita nami ale Tuhan. Ukaroha dohot pikiran nami, asa boy huatu si hami hatami ale Tuhan, jala boy hulaho kami ale Tuhan di panggul miton ni panggulon nami, suak songoni amang padita nami na patol hasok katami ale Tuhan, lehon hahi pason bisuk hikmat dohot bijaksana, asa lamboy ale Tuhan, lam marbungaran hatami ale Tuhan tuliat portibion, suak songoni ale Tuhan buanon nami do, ima di amang keluarga hutagaol ale Tuhan, naong binasa basa homu sadada danak di tonga-tonga ni keluarga nasida, lehon male Tuhan hahi pason diinangi, doho tidak danaki ibur-ibur magodang ale Tuhan, asa gabe dak danak sioloi ajarmu ale Tuhan, ibana ale Tuhan. Suak songoni ale Tuhan di panitia Natal, ima sektor Bethlehem sude ale Tuhan akar ruas midot akapar haladomi ale Tuhan, lehon hahi pason lehot sadani roha asa boy mardalan ale Tuhan, Natal nami di bagasan dame nasian hoi ale Tuhan. Tuhan marningot dohami di bagasan sadarion ima di ulang tahun ni huria nami napa 20-hon ale Tuhan, lehom madi hami ale Tuhan. Akasadani roha jemaat dot akaparhalado ala Tuhan, asa boy sude mar dalam program ni huriami di bagasan lasni roha nasian hoi ale Tuhan. Tuhan marningot dohami dia ka jemaat nami nasuboy ro di bagasan sadarion, rap dohot nami mangalopi tangan ale Tuhan, marningot di ari hatu tubumi ale Tuhan, molo di bagasan parsahito donasi dale Tuhan, surduko tanganmu nabadie ale Tuhan, asa tumibu malum sahit nasida pargogoy sudia kasih panganon dot obat na pinangan nasida ale Tuhan, asa tutiki halehetan ale Tuhan, boy hamirap mangalopi tangan di nalau mamuji pasangap guarmi, mulai namulak donasi datu bonani pasogit ale Tuhan,
Mandapoton sudi aka keluarga leho dinasida hahi pason ditiki adiga penasida mulak tutano nami balik papanon ale Tuhan boy hami di bagasan lasni roha pajupang ale Tuhan suak songoni ale Tuhan marningot do hami di bangso dohot negara namion siang pemimpin nami na tertinggi sahatu na terendah leho dinasida roha na toktong mabiar marado poko ale Tuhan asa boy sude mardala di bagasan lasni roha tarlumo bimay ale Tuhan kota nami balik papanon lehon ale Tuhan keamanan nasian hoy asa sonang so haribo-ribo kami ale Tuhan dina manguduti akaulaon nami namaragami ale Tuhan pardosa na godang dohami ale Tuhan urasi hami sian hadosaon nami asa tamahami rotu adopanmu ale Tuhan jalom ale Tuhan tami yang ngamion marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus sai napasauton mudo amin. Tapapungu piliata tuhuria pembangunan do pusat Uhud Maride hita sian nomor 600 onom. Hamu mamari aloan
Kita berdoa, damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Shalom. Selamat Natal bagi kita semua. Firman Tuhan yang menjadi khotbah pada Natal kita hari ini diambil dari kitab Injil Yohanes. Yohanes pasal yang pertama, ayat 1 hingga ayat yang ke-14. Seperti biasa, untuk memudahkan kita mengerti akan nats ini, kita membacanya secara responsoria. Kami minta juga ikut song leader karena ini kita sedang live streaming. Yohanes 1 ayat 1 sampai 14, demikian firman Tuhan, firman yang telah menjadi manusia, pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Dalam Dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. Datanglah seorang yang diutus Allah, namanya Yohanes. Ia datang sebagai saksi untuk memberi kesaksian tentang terang itu, supaya oleh Dia semua orang menjadi percaya. Ia bukan terang itu, tetapi ia harus memberi kesaksian tentang terang itu. Terang yang sesungguhnya yang menerangi setiap orang sedang datang ke dalam dunia. Ia telah ada di dalam dunia, dan dunia dijadikan olehnya, tetapi tidak mengenal Dia. Ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Orang-orang yang diperanakkan bukan dari darah atau dari daging, bukan pula secara jasmani oleh keinginan seorang laki-laki, melainkan dari Allah. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Ya, demikian pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih, dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, dulu ada iklan yang sempat populer, tapi sekarang sudah tidak ada lagi. Iklan yang mengatakan bukan basa-basi. Ini ada di televisi, ditempelkan dimanapun, itu sangat populer dulunya. Kalau kita hubungkan memang iklan itu dengan budaya masyarakat yang ada di Indonesia, bisa memang dikatakan sebagian orang kadang mau basa-basi. Apalagi dalam hal tegur sapa. Ada kadang bahkan banyak yang berbahasa basi. Misalnya, mau lepas lewat sian jolo jabut tanah tatadda, olo do pitor dohonota, enggak singgah dulu ya. Singgah joho eda, lae, tulang, kasongoni do tadok. Tapi sebenarnya itu kan hanya basa-basi do ucapan untuk tegur sapa. Asugari serius imana singgah tu jabu, awal dora dohonota di bagas rohata, agak itu di, etor serius do. Takut di. Ima sipata, dungi kadang orang kalau datang ke rumah martamu olo marnonangi sampai 3 jam. Banga sudah di hatai doh di pahata-hata teh. Sadok na adong nabi noto nasida. Lamula dengan nai
Bura dohono na hatop na ihaw mulak. Ajo lo mangkat jo hita bah menang. Apa yang ku di bagas rohana adiga memulakon. Kadang bisa itu terjadi. Padahal mulai dari awal ya dia tidak ada persiapkan. Seandainya kalau ada memang niatnya, bah, udang atong dung jolo neng mulak mau baru didok jolo manga mahita. Ay boy do, apalagi nuengon adong do GoFood do akan nasing. Nang sian telepon pe olo do si patah halak bara basa-basi, asibuk do hamu. Ala nama kuling do telepon nai apa pes mamasang bola lampu mana? Ada aku sibuk kau, tapi nggak lampu di tangan nak. Karena bunyi teleponnya maka dia angkat. Abu asa dia angkat ada, pas obu songon inian. Ay nganeng mamasang bola lampu mana? So tu gabi seletiup anon listrik nai ditiup. Dak kuboto molo dijabu ate manginang. Di rumah juga, songo dia teh. Ay molo didok inata tu amatai baga duau diberi kopa nina. Wah teh alusnya mata. Baga itu teh emang dah. Ay baga hiat doho songon Meriam Belina manang songon Luna Maya. Ini matong dohono nanti. Baik koni do dah. Sotong si lopan non sepanganon nanti. Koni do dohonon. Alena pasti amatai mana mabotei namar basa-basi mana manang nasi tong mai ya itu urusan dia lah itu. Demikian juga sebaliknya, molo didok amatai itu inatai gateng do dibereko, molo didok songoni. Bayi mah homa paling ganteng di Portivion. Talu mah Sylvester Stallone, wah tertalu do Sylvester Stallone. Tapi binaraga halak na sering olahraga awat di mana? Tapi amatai marniang do, atel tole mak. Tertalu do Sylvester Stallone di bain. Ganteng do na. Ipe jujur mana so jujur mana basa-basi pe natai ipe urusan namete. Alai yang pasti itu kadang bisa terjadi dalam sekitar kehidupan kita yang sering kita hadapi. Demi memaniskan suasana, kadang kita bisa mengucapkan perkataan yang manis walaupun hati bermaksud yang lain. Bodoh songoni. Perkataan kadang tidak sama dengan perbuatan. Pernyataan tidak selalu sama dengan kenyataan. Itulah budaya basa-basi nakin. Molo istilah nuengon, adong malah lebih treng ade. Ima didok di prank. Ada dana nueng atau di prank ade. Di prank pe gait-gait di. Taksitong, itu molo didok di prank ade. Kadang kita mau di prank, kadang kita juga mau prank orang lain. Saya tak pikir sitong, kita pikir benar padahal hanya gait-gait, basa-basi. Dakolan di media sosial terjadi nasongoni. Dalam dunia nyata be, kadang kita mau di prank inatai amatai, di prank dak danaki natorasna, manang natorasna, di prank dak danaki. Molo jolma olo marbasa basi, kalau manusia dia mau saling prank, nagabe suku-suku dihita, bohado debata. Apakah Tuhan itu mau berbahasa basi kepada kita? Naolo do debata memprank hita jolma. Naolo do debata marbasa basi itu hita jolma. Molo sokoni, teide sia turpukon, molo sopitor dileo do akan natapangido. Kalau tidak langsung diberikan apa yang kita minta, pitor dohorota mah na di prank Tuhan hita, nambar basi do Tuhan itu hita. Ido. Kalau tidak langsung dikasih apa yang kita minta. Sasitongna haudu hodona dipangido syak kita. Bagaimana manusia itu supaya hidup taat dan patuh kepada Tuhan. Kepada firman-Nya. Aka na mangulau katana ido na majalo pangidona. Molo didok tuhatai Roma hamu tuawa kana loja jalana sorat. Basa-basi doi. Prank doi. Ati bohado hita na soloro tuhatai. Kita yang tidak mau datang kepada Tuhan. Unang pitor tadok
marbasa-basi do Tuhani, na memprank do Tuhani. Padahal kita yang tidak pernah datang kepada Tuhan. Ngasih do Tuhani roh mahamu. Apa dak ya roh kita. Asa huleon, adang ile Tuhani. Bargabus do, basa-basi do, memprank do Tuhani. Molo di do Tuhati, saya dong anakku dohamu, rasa roh ajal di hasianganon. Aku akan menyertai engkau sampai akhir zaman. Basa-basi deh. Apakah Tuhan sedang memprank kita? Alaiko dohonot todo, bahwa itu adalah ya dan amin. Amin. Ikonido. Bahwa firman Tuhan itu adalah benar dan berkuasa. Lapanana akan tersurat di Bibel Tei itu adalah fakta, kenyataan, bukan basa-basi. Ada kuasa yang ditampilkan dalam firman Tuhan yang bisa bekerja dalam kehidupan manusia. Dan kuasa firman Tuhan itu dangboi dijangkau utuh-utuh ni colma. Tidak akan bisa dijangkau oleh pikiran manusia. Sehebat apapun dia, sepintar apapun dia tidak akan bisa menyelami kuasa Tuhan di dalam hidupnya. Itu hanya bisa dirasakan oleh manusia melalui iman kepercayaannya. Marhiti hapor nado, boy dihilala jolmai mangula debata. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Dangadong naso tarpatupa debata. Los ido nah tahalacon di pesta Natal dalam khotbah saat ini. Baga-baga na di pasat di mata maritia kapanurirang di pada Nairobi melalui aka nabi-nabi mengenai kedatangan Mesias yang dijanjikan Allah itu sudah nyata melalui kedatangan Tuhan Yesus Kristus. Menarik tadi kalau kita lihat di ayat 1 dikatakan pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Lalu pada ayat 14 dikatakan firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Artinya apa yang dikatakan Tuhan sebelumnya itu telah berubah menjadi kenyataan, fakta, bukti. Firman Tuhan yang abstrak sebelumnya itu sudah menjadi sosok tubuh yang konkret di dalam tubuh Tuhan Yesus Kristus. Fakta be, dakolak kata be, dangolan basa-basi be, dangolan prank be Tuhan itu hita. Dia sudah menjadi kenyataan. Itulah yang terjadi pada kelahiran Tuhan Yesus pada saat ini. Kalau dikatakan tadi bahwa dia itu diam di antara kita, maringanan di tonga-tonga nih tahun, di tengah-tengah kita dia diam. Itu juga bukan basa-basi. Itu adalah fakta, sungguh kenyataan. Jalanunga ta alami tahilala di bagasaka porsyota bahwa Tuhan itu ada menyertai kehidupan kita. Jala molo didok Immanuel ido na saya di soraon Immanuel dongat tama debata. Immanuel itu mau menyatakan bahwa Allah yang transenden, Allah yang jauh dari pikiran manusia, yang jauh dari jangkauan pemikiran manusia, tapi dia sudah menjadi immanen, Immanuel, dekat di hati kita, di ngolutau, tangdau. Itu benar, najulo, jujur saya ningot hatani si Gus Dur, memang bukan berarti dia memang muslim, tapi dia banyak belajar Alkitab. Ido anggo Gus Dur. Bahkan dia menganalisa di mana bahwa Tuhan orang Kristen itu Tuhan yang paling dekat karena Tuhannya itu di hatinya.
Ido molo pernyataan na bahkan di dok imana hajo jonok ni halak Kristen tu Tuhan nai mereka memanggil Allahnya adalah Bapa ninna. Ima jonokna. Mereka berhubungan dengan Tuhan bagaikan orang tua dengan anaknya. Bah, luar biasa jonokna. Imana mah mandokoni. Tapi molohita memang di mana tong tudus-tudus mungkin bisa menyakitkan mereka. Ngapake mikrofon, ngapake toa, sian opat penjuru mata angin, tong do tak tabigi ninda. Aleh tanamai. Bukan berarti dia memihak kita, tapi dia melihat fakta bahwa memang Tuhan yang kita sembah itu adalah Bapa. Kita anaknya. Wama anak kepada Bapa teh. Lomo nado teh. Kalau ada anak yang takut sama orang tuanya, ini sudah berbahaya. Tapi biasanya seorang anak itu bapak mamanya, baon matong udah tempat perlindungan yang paling aman di dunia ini. Siapapun ada di sampingnya, kalau di sampingnya ada bapaknya, tung hari mau pe dijolonai, ale molo disido bapakna do omakna, dia tidak akan takut. Saya punya pelindung, ada bapakku, ada mamaku. Tak paso bonau, nak pe dijuluku adong singa, harimau. Itulah kedekatan seorang anak dengan bapak. Pasti dia safety, sangat aman, sangat nyaman. Seorang anak ketika dia dekat dengan orang tuanya. Itulah kalau kita lihat di sini. Bagaimana sebenarnya makna daripada kelahiran Kristus itu. Jadi molo tahilalado songo dia padonganion penyertaan Tuhan dalam hidup kita. Tuhan menyertai kita pada masa yang lalu, Tuhan menyertai kita pada masa kini, ikut tahap porsiaido. Tuhan juga menyertai kita pada masa yang akan datang. Amin. Tahap porsiaidi. Dang orang tikina salpu di dongani Tuhan kita. Nuaing, sogod, sah ro di saling-lingna. Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita di dongani dohita. Alani manakin molo didok diturbukon, firman itu telah berdiam di antara kita. Memang molo didok songoni, molo secara kasat mata, langsung secara kasat mata, dang boy tidak. Ala yang gosian haporsiaon, kita pasti bisa merasakan Tuhan itu ada di samping kita, bahkan di hati kita. Molo dakya, molo adong mandok dakya hulala, anggun nasoyado imartangiang. Tapi kalau dia rajin berdoa dan menyerahkan hidup kepada Tuhan, dia bisa rasakan bahwa Tuhan itu dekat di dalam hatinya. Di samping dia, menyertai dia, bahkan melindungi perjalanan kehidupannya kemanapun dia pergi. Alanima orang yang menerima firman Tuhan itu yang dikatakan Yohanes, hidupnya akan menjadi terang di sekelilingnya. Didok akan namalo do, apabila di sekelilingmu itu banyak kegelapan, janganlah bersungut-sungut. Tapi jadilah lilin-lilin kecil, saotik pe, yang bisa menerangi. Enggak usah cahaya yang besar. Silau halaan non, sotong terbakar halak, saotik pe. Secercah cahaya itu dapat memandu jalan kemana jalan yang harus dilalui. Ido. Nuaing nagabe perenungan, wahado baheno ta asa gabe lilin-lilin kecil hita. Ido nagabe perenungan itu. Anggo teori, boy dua tusata. Bagaimana saya supaya menjadi lilin. Alai praktekna, wado. Bagaimana saya supaya bisa menjadi lilin-lilin kecil bagi orang yang ada di sekeliling saya. Angwau mandok sederhana dok. Berilah senyum kita kepada orang lain. Pola di be. Tak pola marjamitai. Unang pola tadok di Lukas ada dulu itu di dok. Dang adong nasa terpo tu pada bata. Di kosono ko. Tak pola marjamitai ita. Pola senyum pe ta manginang.
itu sudah menjadi jamita bagi halak nasing. Alah itu tuh dengan catatan nanti. Unang paliliku senyumna, wala nila. Atau kipe, palilikuan non, sotong gabi diripuan non, adong nakoslet. Atau kipe, senyum. Coba tabayakon, molo adong halak rupani tongon marsoal maamatay do inatay, mardalan mainatay, manang si dia tu dia. Ketika kita ketemu sama dia, dari jauh dia sudah cemberut, holan taleon senyum tu ibana, na mutukian di mana, yakin au, bode mana gabi senyum. Dia bisa senyum. Nang sangahian marpungu mudar na diutuk-utuk naon, torturun musim udar nai. Holan mamereng senyum kita. Itulah yang menjadi lilin. Tidak usah banyak-banyak, tidak usah pala praktek yang luar biasa. Holan senyum beta, nggak ubati itu halak. Alana mau lomutung kita, nggak bisa itu halak. Alani ido na didok tu kita, jadilah penyembuh. Unang gabi si buat sahid ate. Jala yakin wau, sudah do hita namar Natal di Bagasatikion, kita semua akan dipakai Tuhan menjadi obat, menjadi penyembuh bagi orang lain. Amin. Ido na ikut hati dakon. Karena itu melalui senyum yang kita tunjukkan, itulah yang menjadi berita sukacita. Jala taingok ma bahwa Tuhan selalu berkata fakta dengan apa yang mau dikatakannya. Dak kiai mana basa-basi, dia tidak pernah memprank manusia, tapi dia kasih apa yang dikatakannya. Alanima uduk kita tu ibana di bagasan haporsyota. Alani dihamu amanami do indanami, apala di bagasan minggu ta sadarion laos tauduti do non dohot acara Ulaun Nabadia Perjamuan Kudus. Tupangi do kami sudima nang makatidakon haporsyaon yang sudah lepas sidi supaya mengikuti Perjamuan Kudus. Kalaupun ada yang belum lepas sidi, ya ditunggu orang tuanya sebentar ya, sebentarnya nanti itu Perjamuan Kudus. Unang pitor dipangi do mula pulang kita pak, mak unang tong dah. Alana lanjut do hitan non tu perayaan ulang tahun ni Huriata. 20 tahun ma ulang tahun ni Huriata, ya memang 27 Desember alai ya fleksibel mahita minggu terakhir setiap tahun. Di situ kita ambil menjadi ulang tahun gereja kita. Singkat donon acara ni ulang tahun ta, holan kata sambutan, pemotongan kue ulang tahun, pembagian kue ulang tahun, baru langsung pembagian makan siang. Asa sehali tangnya konan non, tangnya ke kue, tangnya kon idahani. Terserah kita mau bawa ke rumah, mau makan di sini, alai pangidohami matu hamu amang inang kita sudi, unang jawab termulak kita non, kalaupun sedang dalam acara Ulaun Nabadia. Rap makalaco mahita di hari ulang tahun nang pesta Natal na di Patupa Huriata di bagasan Ari Sadarion. Bisa kita mengikuti acara ulang tahun dan ulang tahun personal alai lembaga Huriat Todo. 20 tahun gereja kita sudah naudok dari minggu molo songon jol mai mahasiswa itu ya. Bahkan ada yang sudah bekerja orang umur 20 tahun. Mungkin ada yang sudah polisi, ada yang sudah bekerja di sana dan di sini. Lapatanna nyamatoras sudah dewasa gereja kita. Jadi bukan lagi gereja yang merangkak, yang belajar berjalan, tapi sudah bisa gereja yang berlari. 20 tahun, lari cepat. Ido, jala los ido naneng dohonon nami, tu hita mau nang suku-suku rata molo tung nabodari sonari do tanggal 30 sada papungu pilihan kita tu biaya operasional dalam rangka menyambut
sentralisasi parhepengon di huriat tadi. Mamuka sada Januari 2023 kita akan mengikuti program sentralisasi yang sudah disepakati HKBP dalam Sinode Godang. Semua persembahan yang ada di gereja akan disampaikan ke kantor pusat 55%. Holland 45% namanya tinggal di Huriatta. Pilihan minggu, pilihan tahun, pilihan bulanan, hamolation, pilihan pertangyangan, pilihan PHD AMA, INA, Naposo, itu semua setiap persembahan akan kita berikan 55% ke pusat. Yang tinggal di gereja hanya 45%. Jadi idong kepikiran kami, nangko pala jaga-jaga untuk mengantisipasi, menghadapi sentralisasi non, nangko pala di ujung tahun non marsaldo Huriatta, unang gabi keteteran non menghadapi sentralisasi. Memang tujuannya adalah untuk membantu gereja-gereja yang membutuhkan di Bonapasogit. Ale memang ikon boy mahita mengorbankan diri untuk membantu orang-orang yang membutuhkan. Ido program ni sentralisasi amang inang. Jadi molotuk pe patupa manang papungupelia kita non tu biaya operasional ni Huriatta nabodari anon songoni nang tanggal 30 karena itu masih untuk tuhuriata do PSUD alai mamu ke tanggal sada dang B nggak masuk kita tuh program si 55% ini persembahan apapun itu harus kita sampaikan kepada pusat nama sentral nah pusat nama istilahnya BI nama ngatur sudi parepengon biaya operasional di Huriatta dipercayakan hanya 45%. Ima nanaing taolah di son. Memang agak kewalahan do memang kita alai mamikiri pihak menon para Huriatta bagaimana itu harus kita jalani. Apalagi kami ngahu pasatami rencana di tonga-tonga ni Huriatta untuk tahun 2020 tolu naneng ro. Apa buat tu tim audit tu para lado dan sudi. Nipikku tahun naro peletakan batu pertama mahita di Budian. Ima anggo nipikku. Daku boto olan nipikku di realisasi di Manangdang. Alai ope ya memang bagaimana untuk mengumpulkan dana itu ya rak memikiri beta non di Rapaturia. Dan Rapaturia do beta. Karena sampai saat ini juga belum ada buku panduan petunjuk pelaksanaan tentang sentralisasi. Dohot PPKU. Bahkan sedang dicari dope ima komisioner badan pengawas badan pengelola sentralisasi keuangan BPSK tatangnya koma memang ini program HKBP Hatopan yang harus kita ikuti memang berakibat do tuhuria dalam hal yaitu parepengonakin dang boy bebas kita be mengelola hepekta pusat nama mengelola sudi karena 55% bersembahan apapun itu berpuluhan, pilihan minggu, pilihan pertangyangan, PHD AMA, INA dan segala macam yang namanya persembahan kita harus berikan 55% ke pusat satu ngalu biate mulu 55 teh satu ngahurang batu hita alana 45 ina mah antara 45 tu 55 pos hatta rak memikir mahita di rapat huriah diwan bagaimana program yang mau kita hadapi dalam tahun profesionalisme dalam penata layanan tinggal nama tahun kesehatan masuk nama kita tuh tahun profesionalisme dalam penata layanan di tonga-tonga ni Huriatta di Sadok HKBP ido non naing hupado muhami panitia tahun profesionalisme harus bekerja sama dengan panitia pembangunan nanaing tapajongjong rap tapajongjong mahduani dadway asa berkolaborasi nasida ala ulau nasida nanaing lehonon nami ima peletakan batu dohot ima melebarkan sopometmet ima anggo target siak kami tu nasida ala sian awal asugari dang dikomersilkan ni dakwola songoni nyona tak komersil odo apa gatukuh biarang yang boleh komersil kita perpanjang itu nanti sopometmet supaya bisa dia
memang cocok mah molo adong pehalak na nang marhata sinamot manang namar pesta H2P nga boya don disi anggo songonon do nang boya do pion pertanyaan marga pe awlo sak turuputian non napige hali kami mangulo pertanyaan marga memang gantung sekali alimolo nga talebar ditambah panjangnya imang konsep nami untuk tahun naro mudah-mudahan mabuhi kita saling memikirkan memadukan tu konsep sentralisasion. Memang di sido kami songon agak bohama. Boy mami ano makatai dok palo ni huriata alay tadukung mamang asa unang asa dong manian saldo ni huriata mamuka tahun 2020 ala gudang tong pengeluaran untuk Desemberon. Jadi biasanya molo start pe kita tanggal sada dak pola masalah. Amat deui alay wala satu ngalobi na ikon tapasahat tu sentralisasi lau manangani lau mangurupi kadongan na dihitan ya kita harus siap untuk menghadapi itu alani pos doroha sudah kita dipakai hatta gabe ula-ulana untuk betul-betul bisa patuluson sakap na dihuriata jala mau lihat matong di panitia na talate ngasa be kursi na di pesan sida 200 di luar nga kursi baru behita 200 picis mau lihat mah nabudari dunia saat nian dak sanga bebe nabudari pakeon ni awado pakeon ay nga beribadah behita alena sugut ngarap behami memasang di si do panitia sudah ada be tambah kursi ta jala mau lihat mah kalender molodok kita share ruas tapasama tapangido matu situatate ngasabe pesanan kalender sian percetakan siantar boy ma tapangido tu amang inang situata. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang sudah menyapa kami, yang sudah mengingatkan kami bahwa Engkau sungguh nyata, fakta, bukan abstrak. Engkau telah menjadi daging, Engkau adalah firman yang telah menjadi manusia. Itulah yang menjadi pegangan kami dalam mensyukuri kelahiran anak-Mu Tuhan Yesus Kristus yang telah menjadi manusia, yang telah menjadi keselamatan dalam kehidupan umat manusia. Ajari kami Tuhan, agar kami dapat melihat kebesaran-Mu dalam kehidupan kami, agar kami tetap untuk melihat anugerah-Mu yang senantiasa melindungi dan memberkati kami. Sebentar juga kami akan melanjutkan dengan perjamuan kudus dan perayaan ulang tahun. Kaulah yang hadir di dalam pikiran kami, agar sukacita kami senantiasa di hadapan Tuhan. Dalam Kristus Yesus kami telah berdoa. Amin. Tapasa mapiliata tujulo dipandu parhaladoni huriata ma tu biaya operasional huriata marede hitasia nomor 605 ayat sada do udutna. Tuhan
tatangnya koma peleata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut sila leon nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sa tami masinelehomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparahasia kami pilihanon. Pati bulo na rajaumu. Itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam kirgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajaumu, saya sau malo meniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesanami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togion tu pangucunan, pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Idopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Selamat Natal ma dihita salukna. Langsung mamang inang tauruti do ulan badia alai 20 menit mahami mempersiapkan bahan untuk namaro badia. Asa di paralel ni huriata ma. Boido.
dang langsung nakis on. Oh, itu. Oh, iya. Nah, lu poker-poker ini kan. Pas Loki. Cik. Tes. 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 Ya. Tes. Tes. Satu dua. Pergi dong. Tes. Tes satu dua. Ah, ah. Ya. Oke. Kan makalah sih. Ya. Tap mamang inang asa masuk meta tu acara ulon na badia anon na perjolo tu jolo upang idohami sian panitia ma asara boy na sida makobasi masih pangano na non parjolo mana sida panitia non asa sian panitia baru ma tu parhalado baru ma tu sudehita manang na parpudi penon parhalado parpudi manon parhalado tapaho marohata diatur parhalado manon walu tu 10 halak tu jola temang dah marede mahita sian bukuede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu San dosani Yesus namamu San dosani Amin, amin, amin. Damini di batana sumurung sian salut roha ima mangaramoti hati-hati do roha muna marhite-hite Kristus Yesus
Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurong. Amanami na di bano gijang. Asiroham topo mahami na pungudison. Adora kupangakami anon parpada na badiay. Leho mato di porbadia tu ganup hami. Asa ditubuon haporsyaw na mangulo di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus na makokop kami. Pargugoy mahami masuadaw diri nami. Asa tarihito kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Asa ditubuon haporsyaw na mangului. Say taiti marohan nami. Asa lamalungog kami tubuon magijang. Asa say masihol hami. Paimahon paroro ni Tuhan Yesus. Amen. Dihita ka na pinarhamahol ni dibata. Tasakap noeng nang mangaton parpada na badiyay. Di bahini tatibang majolo manang natao hita marol na badia. Asa unang unaup manangisi siya kitaon. Ay hola na uduk roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasuture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsya di hasisani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadana na badiyay. Alaya ka na do marulo na badia. Unang be diuloy sibulis. Unang be idak dati mardosa. Pada wamu marohamu na siyani. Gotapo kamu mahosom do late ni roha. Alay painguti kotamu ma Tuhan Yesus Kristus. Nang mate, jala mula mangulu mo kopamu, asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatakasi majolo rohat tabi, alusi hamu masukusukunon jong mahamu. Na parjolo, di parhatuturo hamdo halak pardo sa hosyan hatutubum, do ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatuturo hamdo dokma olo. Na paduahon na marsa dorham ala ni dosami jala dipanggil roham neng maluahon nuang sian dosam molo songoni roham dokma olo tulu dipanggil roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluon pardosa ibana nang mate do mula mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhututu roham dokma olo Olo doho manggotapon sian roha melate dohot kosom ni roha. Akup ni olo doho mardengkan dot halak na mangarsaiho. Olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debata. Sudi dosam molo songon ni roham dokma olo. Atong tapauduk marohata tataputi madosata. Tahihutom ma tangyangon di bagas rohamuna martangi yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Halak pardosa gudang dohami. Jojo dohulo sihami patikmu. Tama dohona uhumu hami nuaing do sugut. Molo baloconomu tuhami hobar tu pabahena nami. Alayala ni gudang ni asi do olong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilihommu humoko pami. Alanido benahum hami mangido tuho asiroham jalo mahami sesa masudido sanami leho mato di purbadi tuhami asa margogo hami mangalaw na sa dosa doho mangulaw na hobar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami. Amin. Atong hamuak ka na manuputi dosa muna jala na manguwas di asin ni rohan ni dibata sa isaha matuhamuna hinaporsyaw muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus hudok matuhamu pos marohamuna nunga sesa salut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama anak doktor di perbadia. Amin. Alia manami na di banogi jang say pinarbadia magoarmu say ro maharajamu say sauk malo maniroham di banuatongon songona di banogi jang leo matuhami sadarion hanguluan siapa hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi untuk pangujunan. Palua mahami siya pangago. Ay hodo na punah rajaon. Dot hagugun. Rod ya sangapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Oh Jesus, our Savior.
Atong tangyo kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirion perbadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borgenai uju tarcehe bana didok mamoliate dungu di ponggoli mai di parleo matuaka sisianna dungi didok ma jalo hamuma pangakamuma dagi kudoi nanileo tu hamatian humukopamu baik kamu masongoni bain perningotan diau dungsun nasidamangan dibuat ma panginumani dungi didok ma moliate jala didok ma tunasida jalo hamuma hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhiti-hiti mudaru dan yosen humokopamu bain hasisani dosa saya baik kamu masongoni bain parningotan muna diau. Amin. Atong romahamu ida jaladai hamu madingkan basan ni debata diatur parhalado ma 10 halat tujolo panitia ma nabar jolo. Marinde mahita senbuku ede nomor 26 ayat sada dohot ayat 2. Silang dapat Didok kota Yesus Kristus maon jalapangam ma dagi nanilet ko matian umoko pamu ima na mga ramoti maraporsiyaw di bana asa di hamu hanguluan na sa lililig na. Amen. Didok kota Yesus Kristus lo hamu maon ino pamu ma udar pudon nanius bayan hasisan ino sa muna ima na mga ramoti jalan na pahotor ramu na porsyet di bana asa di hamu hangu ula mamu di bawah sadame oh mamu tetep didok kota Yesus Kristus kamu maun Marende Jalapa- hitasian buku ede nomor Dagi- 170 sia Nah, dilihat ayat tuh mati. sada dohot ayat 2. umoko pamu ima na mga ramoti jalan na pahotor ramuna marhapor luar na sora sudah. Amin. Didok kota Yesus Kristus kalau kamu mau inu pamu ma udar hulo nani baik hasisan itu samuna ima na mga ramoti jalan apa hotor ibana asa di hamu luar. Amin. Mula mamu di bawah sadame Didok kota Yesus Kristus jalo hamu maon jalapangan ma dagi kudon nanileo tu hamatian moko pamu Marende buku Ima ede na mga ramoti. nomor 122 Jalan na pahotor ramuna. ayat sada marhapor dohot ibana asa di ayat hamu 2. hangul rasuda Didok kota Yesus Kristus jalo hamu maon inu pamu ma udar budon kamu baik ima na mga ramoti jalan na pahotor ramuna marhapor siyaw pada surat suci. Amin. Mula mamu di bawah sadame
Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jalan na nilihat ko amat umoko pamu ima na mga ramoti jalan na pahoto ramuna marapor siya di bana asa di hamu hangut udah amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau inum pamuma umar hudon na niuse to hamu di dosa muna ima na mga ramoti jalan na pahoto ramuna marhapor siyaw di bana asa di hamu hanguluan na sora suda amin. Mula mamu di bawah sadame Marede sian buku Ede nomor 200 ayat sada Didok dohot Tuhan ayat Yesus Kristus jalo hamu maun jalapangam ma dagi kudon umoko pamu di mana mga ramoti jalan na pahoto ramuna marhapor siya luar na sora sudah Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun inu pamuma udar hudon kamunang mana mga ramoti jalan na pahoto ramunang marhapor siyaw asa dihap amin. Mula mamu di bawah sadame Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun jalapangam ma dagi kudon na nilihat to hamatayan umoko ima na mga ramoti jalan na pahoto ramuna marhapor siya di hamu hanguluan na soras amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun inum pamuma udah ketu hamu bain hasisan itu sabna mana mga ramoti jalan na pahoto ramuna marhapor siya na sora sudah mula mamu di bawah sadame Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun jalapangam ma dagi kudon Marede hamatayan sian buku Ede nomor 227 di mana mga ramoti ayat sada dohot jalan na ayat pahoto 2. ramuna marhapor siyaw di bana asa di hamu hangul amin. Didok Tuhan Yesus Kristus hamu maun inum pamuma udar hudon bain ima na mga ramoti jalan na pahoto ramuna marhapor siya di bana asa di hamu hanguluan na mula mamu di bawah sadame
Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, daging kudo, na nilihat Tuhan matian, umoko pamu, ima na mga ramoti, jalan na pahoto ramuna, marap, sudah, amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, inup pamuma, udar hudon, nani usetu hamu, bain hasisan itu samuna, imana mga ramoti, jalan apa, marah, sudah, amin. Mula mamu di bagasat dame. Maredesian buku Ede nomor 350 ayat sada sahat rodi ayat 2. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalohmu maun, jalapangam ma, dagiku don, lihat Tuhan, umoko pamu, ima na mga ramoti, jalan ako ramuna, anak, ihamu hanguluan na sora sudah, amin. Tuhan Yesus Kristus, jalohmu maun, inup pamuma. Nani uset Tuhamu, asesane di samuna. Ima na mga ramoti, marhapor amin. Mula mamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, jalapangam ma. Nanilit, pokok pamu, ima na mga ramoti, jalan apa otor ramuna. Didok Tuhan Yesus Kristus, jala hidup kamu mah mudar setu bain has imana mga ramoti jalan apa hotor ramuna Maredesian buku Ede nomor 440 sia ayat sada amin dohot ayat 2. Mula mahamu di bagasat dami. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, jalan daging don, kumoko pamu, ima na mga ramoti, jalan apa? Katiban, hanguluan na sorak sudah, amin. Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, hidup kamu mah, udar hudon, nah nuset kamu, kain hasisan itu samuna, imana mangaram, kotor, rapor siaut di mana, hanguluan na sorak sudah, amin. Mula mahamu di bagasat dami.
Tuhan Yesus Kristus, jalo kamu mau, jala pangan na, daging put, na nilihat tu kamatian, mo ko pa mo. Di mana mangaramoti, jalan apa, asa di hamu hanguluan na sora sudah, amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, hidup kamu mah, udar hudon. Nani usia tu kamu, bain hasisan itu samuna. Imana mangaramoti, jalan apa? Luar nasora sudah. Mula mamu di bawah sana. Tuhan Yesus Kristus, jalo kamu mau, jala pangam na, lagi kudo, nanilit ko hamatiya, koko kamu, imana mangaramoti, jala na poto ramuna, marapot, kamu hanguluan na sora sudah. Hidup Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, hidup kamu mah, udar hudon. Nah, dosa kamu, baik hasisan itu samuna. Imana mangaramoti, jalan apa tu ramuna, marhapur siaut di mana. Asa diamu hanguluan na tora sudah. Mula mamu di bawah sadami. Tuhan Yesus Kristus, jalo kamu mau, jala pangam na. Maretian buku Eden nomor 452 ayat sada imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapot, hanguluan na sora sudah, amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, jala hidup kamu mah, udar dulu. Imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapot siaut di mana. Asa di hamu hanguluan na sora, amin. Mula mamu di bawah sadami. Tuhan Yesus Kristus, jalo kamu mau, jala pangam mah, daging put, matian kamu, imana mangaramoti, jala na bawah ramuna, marhapur siaut di mana, duluan na sora sudah, amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, hidup kamu mah, udar hudon. Dan usia kamu, baik hasisan itu samuna. Imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapur siaut di mana. Asat hanguluan na sora sudah, amin. Mula mamu di bawah sadami. Tuhan Yesus Kristus,
Jalohamu mau jalapangam na daging kudon na nilit o hamatian moko pamu ima na mga ramoti jalan na pahotora muna marapor siyaw di bana asa di puluhan na surat sudah amin. Didok kota Yesus Kristus jalohamu maun hidup kamu mah mudar mudon na diusia Tuhamu kain hasisan itu samuna ima na mga ramoti jalan na pahotora muna maka porsia ibana asa dihamu hanguluan na surat sudah mula mamu di dosa kami. Yesus Kristus jalohamu mau jalapangam ma daging kudon na nilit o hamatian moko pamu ima na mga ramoti jalan na pahotor marhapor siyaw di bana asa dihamu hanguluan na surat sudah amin. Didok Tuhan Yesus Marejesian Kristus buku de nomor 675 jalohamu mau ayat sada hidup dohot kamu. ayat 2. Na niusia Tuhamu sisan itu samuna ima na mga ramoti jalan na pahotora muna marhapor siyaw di bana asa dihamu hanguluan na sot amin. Mula mga Tuhan Yesus Kristus kalau kamu mau jalapangam ma dan ikutian moko pangu ima na mga ramoti jalan na pautora kapor siyaw di bana asa dihamu hanguluan na surat sudah didok Tuhan Yesus Kristus mudar saya Tuhamu bain hasisan itu samuna ima na mga ramoti jalan na pahotora muna maghapor siya ibana asa dihamu hanguluan na surat amin. Mula mamu di bawah dami Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamu mau jalapangam ma daging nilit umoko pamu ima na mga ramoti jalan na pahotora muna marhapor siyaw di bana asa dihamu hanguluan na surat sudah amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamu mau hidup pamu mah mudar mudar nanu se Tuhamu bain hasisan itu samuna ima na mga ramoti jalan na pahotora muna marhapor siyaw di bana asa dihamu hang amin. Mula Mahmud Tuhan Yesus Kristus jalohamu mau
Jalapangan ma. Daging kudon. Nanilyo to hamati pamu. Iba na mga ramoti. Jalan na pahoto ramuna. Marhaporsyaw di bana. Aset. Amin. Sidok kuota Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Inup pamu ma. Udar bud. Maredesian Bukede Nandeleo nomor to hamu. 722 Baik, sana ayat di samuna. sada dohot ayat 2. Ima na mga ramoti. Jalan na pahoto ramuna. Ana. Sudah. Amin. Mula mamu di bangsa dami. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jala pangang na. Lagi kudon. Nanele to matia. Moko pa. Ima na mga ramoti. Jala na pahoto ramuna. Marhaporsyaw di bana. Di hamu hangulo na tora juga. Amin. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Hidup kamu mah. Udar udon. Nanti saya kamu. Baik hasisa dari sabun. Imana mengaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhaporsyaw di bana. Asa di hamu hamuan na surat. Amin. Mula mahamu di bangsa dami. Kata Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jala pangang ma. Daging kudon. Yang Tuhan mati. Moko pamu. Iman na mga ramoti. Jala na pahoto ramuna. Marhaporsyaw di bana. Asa di hamu hangulo na surat sudah. Didok kata Yesus Kristus. Kalau kamu mau hidup kamu mah udar udon dan kan itu semua di mana mengaramoti jalan apa hotor ramuna marhaporsyaw di bana asa di hamu hanguluan dan surat sudah. Amin. Mula mahamu di bangsa dami. Kata Yesus Kristus. Maredesian Bukede Jalo hamu nomor mau. 26 ayat Jalapangan ma. sada dohot ayat 2. Daging kudon. Nanilot. Gabi halod di hamu. Ima na mga ramoti. Jala na pahoto ramuna. Marhaporsyaw di bana. Asa di hamu hanguluan na surat sudah. Amin. Di kata Yesus Kristus. Kalau hamu mau hidup kamu mah udar udon. Nah, itu hamu baik ramuna. Imana mga ramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhaporsyaw di bana. Asa di hamu hanguluan na surat. Amin. Mula mamu di bangsa dami. Kata Yesus Kristus. Kalau kamu mau
hamatian umukupamu. Ima na mga ramoti. Jalan na bahot orang muna. Marhapor siyaw di ba? Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Didok pamuma. Nah di usia Tuhanmu. Baik kasih sabi sa muna. Di mana mga ramoti. Jalan na bahot orang marhapor siyaw di bana. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Mula mahamu di bawah dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jalapang. Lagi kudo. Lihat Tuhan yang umakupamu. Imana mga ramoti. Jalan na bahot orang muna. Maredesian Marhapor buku siyaw ede di bana. nomor Asa dihamu hanguluan na 170 sora sudah. ayat sada dohot ayat 2. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu maun. Jala inumma. Mudar mudon. Yusia Tuhamu. Bain hasisan itu samuna. Ima na mga ramoti. Jala na bahot ramuna. Marhapor. Mula mamu di bawah dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jala pangamma. Nanile Tuhan. Umukupamu. Ima na mga ramoti. Jala na bahot orang muna. Marhapor siyaw di bana. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Didok pamuma. Mudar mo. Ima na mga ramoti. Jalan na bahot orang muna. Marhapor siyaw di bana. Asa dihamu hanguluan na sora sudah. Mula mamu di bawah dami. Maredesian buku ede nomor 182 ayat sada dohot ayat 2. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu maun. Jala pangamma. Daging kudo. Nanile Tuhan. Umukupamu. Ima na mga ramoti. Jala na bahot ramuna. Marhapor siyaw di bana. Tadi hamu hanguluan na. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Dar muda. Sadar samuna. Ima na mga ramoti. Jala na bahot ramuna. Marhapor. Tadi hamu. Amin. Mula mamu di bawah dami. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mau. Jala pangamma. Daging kudoy. Nanil.
Imana mangkaramoti. Jalan apa koramuna. Marhapor siaut di mana. Asa dihamu hanguluan surat. Amin. Hidup kota Yesus Kristus. Jalahamu mau hidup kamu mah. Mudar hudon. Nah, nusa Tuhamu baik hak. Di mana mangaramoti jalan apa koramuna marhapor siaut di mana. Asa dia hanguluan surat sudah. Mula mamu di bagasa dame. Kota Yesus Kristus. Maredesian buku ede nomor 200. Jalohamu maun. Ayat sada Jalapangam, dohot ayat 2. Dagiku don. Tuhama. Kumoko pamu. Ima na mangaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Di bana. Asa dihamu hanguluan na sora Sunda. Amin. Hidup kota Yesus Kristus. Jalohamu mau. Hidup kamu mah. Mudar dong. Nah. Baik hasisa di muna. Imana mangaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhapor siaut di mana. Asa dihamu hanguluan na sora Sunda. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Yesus Kristus. Jalohamu mau. Jalapangam mah. Daging ulo. Nanil. Kaya. Moko pamu. Imana mangaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhapor siaut di bana. Asa dihamu hangulun na sur. Amin. Hidup kota Yesus Kristus. Jalohamu mau hidup kamu mah mudah. Nah nusa Tuhamu baik hasisa dari samuna. Imana mangaramoti jalan apa hotor ramuna marhapor siaut di mana. Asa dihamu hanguluan na surat. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Kota Yesus Kristus. Jalohamu mau. Jalapangam. Nah dilihat kematian moko pamu. Imana mangaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhapor siaut di mana. Asa dihamu hanguluan na surat Sunda. Amin. Hidup kota Yesus Kristus. Jalohamu mau. Hidup kamu mah. Mudar mudon. Nah nusa Tuhamu. Baik hasisa dari samuna. Imana mangaramoti. Jalan apa hotor ramuna. Marhapor siaut di mana. Asa dihamu hanguluan na surat Sunda. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Maredesian buku ede nomor 227
ayat sada dohot ayat 2. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jalapangam man, daging kulon, nanilit Tuhan matian mo kopang, ima na mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu hanguluan na surasuda, amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, hidup kamu man. Anu saya Tuhan, baik kasih saya di samuna. Di mana mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana. Asa di hamu hanguluan na surat. Amin. Mula mamu di bawah sadami. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jalapangam man, daging kudo, nanilir Tuhan matian, umok, ima na mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu hanguluan na surasuda, amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mau, inum pamuma, udar udon, nanusya tu hamu, mana mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu, mula mamu di bawah sadami. Maredesian buku de nomor 350 ayat sada dohot ayat 2. Ima na mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor na asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mau, hidup kamu mah, mudar pun. Nah, ini saya tuh hamu, baik kasih saya di samuna. Imana mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu hanguluan na surat. Amin. Mula mamu di bawah sadami. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau jalan daging kudon, nanilit yan mo kamu, ima na mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu hanguluan na surat. Didok Tuhan Yesus Kristus, kalau kamu mau, hidup kamu mah, udar, nanusya tu kamu, baik kasih saya di samuna, imana mga ramoti, jalan na bahot oramuna, marhabor siyaw di mana, asa di hamu hanguluan na surasuda. Amin. Mula mamu di bawah sadami.
Maredesian buku ede nomor 440 ayat sada dohot ayat 2. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahmu maun, jalapangam ma, dagi kudoi, nanile Tuhan matian, kumokopamu, ima na mga ramoti, jalan apa hotoramuna, marhapor siyaw di bana, asa dihamu hanguluan na sora sudah, amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahamu maun, inup pamuma, mudar hudon. Na nusia tuhamu, bain hasisan itu, ima na mga ramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapor siyaw di ban, asa dihamu hanguluan na sora sudah, amin. Ngulak mahamu di bagasat dame. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, jalapangam ma, dagi kudon, nani yan, kamu, ima na mga ramoti, jalan na pauto ramuna, marhapor siyaw di bana, kadi hamu hanguluan na sora sudah, amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu maun, hidup pamuma, mudar hudon, manusia tuhamu, bain hasisan di samuna, ima na mga ramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapor siyaw di bana, asa di, amin. Mula mamu di basa dami. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahamu maun, jalapangam ma, dagiku, Tuhan matian, umokopamu, ima na mga ramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapor siyaw di bana, asa dihamu hanguluan na sora sudah, amin. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahamu maun, inup pamuma, mudar hudon. Kain hasisada di samuna, ima na mga ramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapor siyaw, asa dihamu hanguluan na sora sudah, amin. Mula mamu di bagasat dami. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahamu maun, jalapangam ma, dagi kudon, naniliot Tuhan matian, umokopamu, ima na mga ramoti, jalan na pauto ramuna, marhap di bana, asa dihamu hanguluan na sora sudah. Di dok Tuhan Yesus Kristus, jalahamu maun, inup pamuma, mudar hudon, nandiyo tuhamu, bain hasisan di samuna, ima na mga ramoti,
jalan apa toramuna marhapor siot asa dihamu anguluan dan tora sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Maredesian Bukede nomor 452. Didok tuata Yesus Kristus. Dohot ayat 2. Jalahmu maun, jalapangam ma, dagi kudo, nan umokop, imana mangaramoti, jalan apa toramuna, marhapor siot di bana, asa dihamu hanguluan suara sudah. Didok tuata Yesus Kristus, jalahmu maun, hidup pamuma mudar mudo nani usia tuhamu baik hasisade di samuna imana mangaramuti jalan apa ramuna marhapur siot di bana asa dihamu anguluan dan surat sudah mula mamu di bawah sadame. Kota Yesus Kristus, jalahmu mau, jalapangam ma, daging kudo, naniliot kematian, umokopamu, imana mangaramoti, jalan apa toramuna, marhapor siot di bana, asa dihamu hanguluan dan suara sudah. Amin. Didok kota Yesus Kristus, jalahmu maun, inum pamuma, mudar mudon, nani usia tuhamu, baik hasisana di samuna, imana mangaramoti, jalan apa toramuna, mar di bana, asa dihamu anguluan dan suara sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Didok tuata Yesus Kristus, jalahmu maun, jalapangam ma, daging kudon, nanilet tuhamatian, umokopamu, imana mangaramoti, jalan pahot, marhapor siot di bana, asa dihamu hanguluan dan surat sudah. Amin. Didok tuata Yesus Kristus, jalahmu mau, hidup kamu mah, mudar mudon, nani saya tuhamu, baik hasisar itu semua, imana mangaramoti, jalan siot di bana, asa dihamu hanguluan dan surat sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Didok kota Yesus Kristus, jalahmu mau, jalapangam ma, daging udon, lihat tuhamatian, umokopamu, Maredesian Bukede imana nomor mangaramoti, 475. jalan apa toramuna, Ayat sada. marhapor dohot bana, ayat asa dihamu hanguluan dan suara sudah. Amin. Didok kota Yesus Kristus, jalahmu mau, hidup kamu mah, mudar mudon, nani usia tuhamu, baik hasisana di samuna,
Imana mangaramoti. Jalan apa otoramuna. Marhapur siaut di mana. Asa dihamu. Hanguluan dan sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadap. Kota Yesus Kristus, jalamu mau, jalapangam ma, daging kudon, matian, umok kopamu, imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapor siaut di mana, asa dihamu hanguluan dan sudah. Amin. Di kota Yesus Kristus, Jalahmu mau hidup kamu mah udar mudon nanus bain hasisan itu samuna imana mangaramoti jalan apa asa dihamu hanguluan dan sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Kota Yesus Kristus, kalau kamu mau, jalapangan ma, daging kudo, matian, umokop kamu, imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, markiot di mana, jadi kamu hanguluan dan sudah. Amin. Hidup kota Yesus Kristus. Kalau kamu mau hidup kamu mah udar bain hasisan dan samuna imana mangaramoti jalan apa hotor ramuna marhapur asa dihamu hanguluan dan sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Desian buke de nomor 722 ayat di dok Tuhan Yesus Kristus jalahmu maun jalapangam ma dagi kudon nani leo tu hamatian umokopamu imana mangaramoti jalan apa ramuna marhapur siaut di mana asa dihamu hanguluan dan sudah. Amin. Dok kota Yesus Kristus, kalau kamu mau hidup kamu mah mudar dan usai kamu sisa dan samuna imana mangaramoti jalan apa hotor ramuna marhapur siaut di mana asa dihamu hanguluan. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Kota Yesus Kristus, kalau kamu mau, jalapangan ma, daging kudon, nah dilihat kehormatan, umok kopamu, imana mangaramoti, jalan apa hotor ramuna, marhapur siaut di mana, asa dihamu hanguluan dan sudah. Amin. Dok kota Yesus Kristus, kalau kamu mau hidup kamu mah udar
bain hasisan itu semuna. Imana mangaramuti jalan apa toramuna marhaba di mana asa dihamu sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Didok kota Yesus Kristus jalahu mau jalapangan mah dagi kudon naneliat muhamatian umakopamu imana mangaramoti jalan apa toramuna marah persiat mana asa dihamu hanguluan dan toramuna. Didok kota Yesus Kristus jalahu mau hidup kamu bukar dan usia kamu baik hasisan dan samuna imana mangaramuti jalan apa toramuna para persiaw di mana asa dihamu hanguluan dan soras. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Maredesian buku ede nomor 20 Didok kota Yesus ayat Kristus sada dohot ayat 2. jalahmu maun jalap dagi kudon na nilihat Tuhan matian kumokopamu imana mangaramuti jalan apa toramuna marha porsiaut di bana asa dihamu hanguluan na sorat. Amin. Didok kota Yesus Kristus jalahmu mau hidup kamu mah mudar sudah nah hasisan dan semuna imana mangaramuti jalan apa toramuna marha di bana asa dihamu hanguluan na sorat. Mula mamu di bangsa dami. Didok kota Yesus Kristus jalahmu mau jalapangan mah dagi kudon nanilet Tuhan mati umakopamu imana mangaramuti jalan apa toramuna marsiat di bana asa dihamu hanguluan na sorat sudah. Amin. Didok kota Yesus Kristus jalahmu mau hidup kamu mah mudar mudon na niusia Tuhamu baik hasisan dan samuna imana mangaramuti jalan apa toramuna marha porsiaut di bana aku hanguluan na sorat sudah. Mula mamu di bawah sadame. Didok Tuhan Yesus Kristus jalahmu maun jalapangan ma dagi Maredesian buku ede nomor Dilihat. 170 sia. kumokopamu imana mangaramuti jalan apa toramuna marha porsiaut di bana asa dihamu hanguluan na sorat sudah. Amin.
Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu mau hidup kamu mah mudar hudon. Nah di situ baik hasisan itu samuna. Imana mangaramoti marha bersiaut di mana asa di hamu luar na sudah. Amin. Mula mau di bawah sadame. Hidup kuasa Yesus Kristus. Jalo hamu mau jala pangan na daging kudui na nileto umok ko pamu ima na mga ramoti marha bersiaut di mana asa di hamu hanguluan na suara sudah. Amin. Maredian buku Eden nomor 182 ayat sada dohot ayat 2. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun inu pamuma mudar hudon na niuset hamu bain hasesan itu samuna ima na mangaramoti jalan na hotor ramuna marhabor siaut di mana asa di hamu hanguluan na suara sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau jala pangan ma daging kudon na nilet Tuhan matean umok ko pamu ima na mangaramoti jala na bahot ramuna marabor siaut di mana asa di hamu hanguluan. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu mau hidup kamu mah mudar hudon na niuset bain hasisan itu samuna ima na mangaramoti jalan na bahot ramuna porsiaut di mana asa di hamu hanguluan na suara sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun jala pangan na daging kudon na nilihat Tuhan matean umok ko pamu ima na mangaramoti jala na bahot ramuna maporsiaut di mana asa di hamu hanguluan na suara sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun hidup pamuma mudar hudon na niuseto hamu bain hasisan itu samuna ima na mangaramoti jalan na bahoto ramuna di mana asa di hamu hanguluan na suara sudah. Amin. Mula mamu di bagas adame. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu maun
Jalapangam ma dagi kudon tian umokopamu ima na mga ramote jalan na bahoto ramuna maraporsyaw di bana asal ya ang uluan na surat sudah. Amin. Tidak kuasa Yesus Kristus kalau kamu mau hidup kamu mah mudar mudon na di situ kamu baik hasisan itu semua ima na mga ramuti jalan na bahoto ramuna porsiyaw di bana sa dihamu ang uluan na surat sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Hidup kuasa Yesus Kristus. Kalau kamu mau, jalapangam ma, dagi kudon, nanti lihat tuh hamatiam, umokopamu, ima na mga ramoti, jalan na bahoto ramuna, marhaporsyaw di bana, asa dihamu hanguluan na surat sudah. Amin. Hidup kuasa Yesus Kristus. Kalau kamu mau, hidup kamu mah mudar mudon. Nah, itu kamu bain hasisan itu semua. Ima na mga ramuti, jalan na bahoto ramuna, marha porsiyaw di bana, asa dihamu hanguluan sudah. Amin. Mula mamu di bawah sadame. Marende mahita sian buku de nomor sia ayat sada los jong mahita salutna. Martangiang mahita, puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupaon denggan ni basana sudena, ibana do manesado sam sudena, ibana pamalum akasahi musudena, ibana paluan hosam sian hamagoan, jala dileo do tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdengkan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang, dang di baitu hita na hobar tu dosata, dang di balocco tu hita na hobar tu hajahatota, songon asini roha ni amama tu anakon na do, asini roha ni Tuhan debata, dia kana makabiari bana, nungatakas di patudo debata holong ni roha na hita, dinamate Kristus sumakopita, uju pardosa do pehita, atong
dalam malua mahita noaing sian rimasna dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku do rohaku do nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nyon ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jalo hamu mampasu-pasu nasian Tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorho madamena tutodim. Amin. Tapasonang marohata sa otok kinamanginang asal lanjut mahita tu acara perayaan ulang tahun pinasa mamusia tu kitu amang situ apak-pahan lamang uluan. Mau lihat tema dihita saluhutna saha mahita tu acara ulang tahun Nehuriata di hamung panitia asabu kamu matuson kue ulang tahun Nehuriata. Dihita parhalado dohot amang pendeta asa masuk mahita tu bagas gerejaon naing mulat tama carata. Jadi tiba masana kita merayahon ulang tahun Nehuriata ke-20 di hari nauli di hari nadingganon pas di hari Natal na Parjolo ulang tahun Nehuriata ke-20 sayang gia matutu di pasu-pasu Tuhata Huriata suang songoni ruasna sai di padauma aka parsahiton Roma tutu aka pasu-pasu nasihat Tuhatai ope songo susunan ni acara dihita di ulang tahun ni Huriata tabereng matu layar asa buenon marudut-udut susunan acara nih Huriata Parjolo nakiring nunga hata huhuasi napadua ho marende mahita muse napatoluhon dua pembukaan napa upatonan non hata sambutan sian nama yang wakili ruas na palimahon nama yang wakili sian parhalado habisi panipuliman no sian namang pendeta sekaligus ditutup dengan doa makan na paunopon baru pemotongan kue na didampingi oleh inang pendeta selanjutnya baru pehita marsi panganon. Jadi dotope
Marede mahita siap bukuede 750 tolu ayat sada dohot tolu. Yesus tolongku, tolong di kami, ada Tabasada marohata martangiang mahita. Mauleate situ tu dodidok rohanami tu hoyali Tuhan. Disiala di pasu-pasu hodo hami saluhut. Ruas ni huriam huria HKBP Balikpapan Baruon. Tongot Tuhan sadarion marulang tahun mahuriam huria HKBP Balikpapan Baru ke-20. Masailas rohanami ele Tuhan. Di pasu-pasu hodo hami saluhutna sahat tu 20 tahunon. Di sialani ale Tuhan totong mangido pangurupiyo do hami tuho. Asa ho matotong namadongani hami ganuk marsada-sada. Dohot di sude akka program-program ni huriami. Asa gabe boy bohal di hami na taulas ni rohami ale Tuhan. Tuhan di bata nami na marhabangso di Banua Gijang. Disok kami marpungo marlas ni roha. Di hari ulang tahun ni huriami ale Tuhan. Roma ho di tonga-tonga nami. Dongani mahami saluhut na marlas ni roha mangido tuho ale Tuhan. Asaboy sude rencana namion mardala do degan di bagasan. Sude nasian hoi ale Tuhan. Sian na mamulai saat tu na mangujungi an nona cara namion ale Tuhan. Tuhodo pasahaton nami, ho marodi tonga-tonga nami. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Saunara pedele Tuhan, ku pasahat taima namanya wakili ruas ni Huriata Huria HKBP Balikpapan Baru Ima Amang We Simangusong. Oras marihita saluhut na manginang. Selamat Natal. Saya berhita 10 menit na marsipanganop kita ngaradi biya manginang. Mewakili sian ruas nyan dangau depe napalaut tua alai dos marohata nang sahata sauluam madihita jong-jong audison mewakili ruas ima di ulang tahun ni Huriata 20 tahun pas tanggal 27 Swaksa Sugut ate 20 tahun. Di nama dalani 20 tahun gudang do akali-kaliku duka dan suka ala gudang masuka cita ate diramoti tu hatta do hita di pasisi do sian hita sahit nasai pala jorbuti ate ima covid 10 sia hampir omma perjulu nung pandemi covid boy hita merayakan Natal dengan meriah sekali ya. Nabodari
permingguan ong do hita 600 sia halak. 250 mah di gereja, 250 di luar. Mari hita iya manginang untuk 20 tahun song naidokon amang pendeta nak king di tahun depan 2020 ngaboi kon peletakan batu pertama gereja na baru. Ate. Unang pola marsak kita manginang songon didok amang pendeta nak king sentralisasi keuangan. Analisa nami di tahun 2022 pemasukan nih huriata kurang lebih 1 miliar. 1 miliar ti kita na mangalehon gugu bulanan manang iuran bulanan tahunan hanya 20%. Kita nunga 300 kakak, 20% hali 300 hanya 60 kakak na mangalean iuran bulanan. Di dia kita na 240 kakak naik. Di dia kita. Alania manginang, guguhon nami, ayo. Dari kita untuk kita nama bangun gereja, untuk kita do. Dangadong si harap ponota bantuan si na asing anggo so kita na pa jongjokon. Ati manginang. Analisa 2023, molo 100% kita mangalian gugu. Di 2022 hanya 20% baru dapat tasa miliar. Molo 100% ruas nih HKBP Balikpapan baru mangalian gugu berarti dapat tado 5 miliar. 10% 20% nak 1 miliar, molo 100% dapat 5 miliar. 55% sentralisasi itu pusat 2,7 setengah miliar. Sisa mari kita kurang lebih 2,25 miliar. Molo dapat tado 2,25 jongjong gereja ta. Jongjong. Ate amanginang. Jadi sadar rohata Ikoboi do. IKN 2024 sudah berkantor di IKN, ibu kota Nusantara. Ya. Kita Pemoloboi sudah menempati rumah ibadah yang baru 2024. Tepuk tangan untuk kita semua. Iya. Ikoboi 2024, IKN boy masa kita dang boy. Aking perhitungannya 2022 hanya 20% dapat 1 miliar. 2023 mulu 100% kita mengaliat gugu dapat tado 5 miliar. Sial 5 miliar itu 2,2 kita tinggal 2,2 nggak boleh membangun kita. Hati manginang kita ayo tetap semangat di ulang tahun ke-20 Oma kira-kira batu loncatan di hita. 20 tahun adalah umur kedewasaan. Bolo danan amar sekolah ngatamma S1 daun, latu S2 nama. Songoni manang hita huriata gereja ruas ya. Kita mau apalagi kita mau menyongsong tahun profesionalisme. Profesional, harus profesional kita 2023. Artinya sudah harus bisa berdiri sendiri, hidup profesional. Ya, tang boebe diarahkan segala macam. Ya. Nah paling perpudi pesan saya mewakili ruas. 2 tahun lalu kita boedo disiplin mengenai kebersihan. 2 tahun lalu. Puasa sonari dang boy. Nah bodari kami habis acara ibadah, panitia, pepunguhan pembersihan dan gudangan sampah. Puasa gaya belengah kita di masalah pembersihan. 2 tahun yang lalu kita disiplin. Kita buang sampah pada tempatnya. Sonari nang boy be. Ayo kita mulai. Tak bereng majenon. Habis mangan bersama kita. Ayo kita sama-sama buang sampah kepada tempatnya. Mulai hati mari kita. Selamat ulang tahun buat gereja HKP Balikpapan Baru. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tepuk tangan untuk kita. Selamat. Mulai hati. Maulai madi amang simangusong. Sonari tauduti mamuse mandok hata sian na mewakili parhalado ima inang situa boru Banjar Nahor. Horasma dihita salutna isonau jongjong mewakili siang dongan parhalado jalai somma di pasat hami. Selamat hari Natal ma dihamu amang inang nang dohot yanak pon nami suang songoni sian keluarga weda manik
pasahaton nami ma Tuhamu, selamat hari Natal nami Tuhamu. Melihat mata dokter Tuhan debata. Tanggal 27 bulan 12 do sebenarnya ulang tahun HKBP Balikpapan Baru. Alana berhubung mana minggu na pas nalaho kita merayakan ulang tahun ni huriat tahun. Jadi iban nagabe sadarion pas di hari Natalon kita merayakan ulang tahun HKBP yang ke-20. Dihamu amanami inanami nang diakan naposo bulung. Nga ulang tahun 20. Perlu do saotik hupasahat kami. Memang kemajuan HKBP Balikpapan Baru sangat pesat. Alai 10 pitu kakado hamina jolo mamuka huriau. Marminggu mahami diruko. Jala hudang do rintangan na dihadapi hami. Dan songos saunari sudah enak. Apa yang kita mau bisa kita lakukan. Alai tiki hami mamuka huriaon gudang marintangan na di adopi hami. Jadi perminggu perjoloma tanggal 27 bulan 12 tahun 2022. Alai tanggal 3 bulan 3 tahun 2003 ojak mahuria HKBP Balikpapan Baru. Jadi untuk ke depan ini hanya satu masukan untuk perhalado juga. Mamuka huri perminggu do tanggal 27. Alana molo momen Desember sangat padat kegiatan kita. Sementara huria ini diojakon jadi huria nagok tanggal 3 bulan 3 tahun 2003. Jadi perlu do benota suatu kesepakatan boy kita makatai anon pada saat rapat huria. Ostada masukan mon tuhita. Nah, jadi dihamu amanginang boy pehita sahat diingananon martolu pulu kakadohan. Nak kiningan secara ruas mandokan menghimbau untuk membangun gereja di bawah. Tahun 2003. Tadi amang pendeta mengatakan itu adalah mimpi. Apakah mimpi itu akan kita buat satu kenyataan tahun 2003? Mudah-mudahan Tuhan memberkati supaya jadilah kita membangun gereja. Hami tolupulu kakado boydo membangun gerejaon, boydo membangun jabuni inganannya amang pendeta. Saunari hita hampir 350 kakak. Songon naung ni hatahon ni ruasta kurasa molo sepakat kita boy mahita membangun huria na baru muse. Jadi Mas ada satu gambaran ini karena kadang-kadang kita tidak boleh melupakan sejarah. Bangsa yang melupakan sejarah adalah bangsa yang kecil. Begitu juga huria ini. Dan boy kita melupakan sejarah itu. Alai basado dia bata, tupado sude, bodo taula, gasan gokak nila, marlas ni roha, di ngolut tabe, jala pasdo di hari Natalon, kita mengucap syukur kepada Tuhan. 20 tahun sudah HKBP Balikpapan Baru, Atong Bolobuti,
Rahmahita madok moleate tu debata ala terpasu-pasu do huriat tahun suang songonido nang hita ruas ni Balikpapan baru. Jadi dan pala dison au sebagai perhalado dan pala dison himbauku berapa kita punya persepuluhan, apa yang harus kita lakukan. Nanti di rapat huria, mari kita sama-sama untuk membahas parhalado dengan ruas. Songon imam, songon hatasian hamina mewakili parhalado, sahalinai, hupasahat hamima, selamat hari Natal dihamu. Rakmadok mahita, selamat hari Natal. Botima Horas. Mau lihat tema di nang situa boru bajar nahor. Sonari sahab mahita tu panipuli. Dohoton upasahat taima tu amang pendeta. Sekaligus manon ditutup dohot tangyang mangan. Ya, mulia tema dihita salukna dihamu amanami inanami ruas ni huriata HKBP Balikpapan baru. Mulia tema dilas ni rohata di namarningon ari hatutubun itu hata di bagasati kion na tapadumu tu ari ulang tahun ni huriata. Memang alana mengikut siana sebelum na dohami ido bana minggu terakhir di bulan Desember ido nagabe pegangan dihami lao makalacon hari hatutubun ni huriat tahun. Anggo mangihuton sebenarnya sejarah huria adong do tulu nagabi ujahan ulang tahun huria. Na parjolo parmingguan na parjolo. Na paduahon pandidion na parjolo. Na patuluhon ima peresmian huria nagok na parjolo. Ido dasar huria mambain ulang tahun. Jadi ang gobereng nakin ima peresmian doratinang. Boido parmingguan parjolo, boido pandidion na badia na parjolo. Ido anggo menurut konsep. Boy matapadingkan musi ala sebagia kamu dope adok kuberang sison pelaku sejarah anggo hami mengikuti sejarah do anggo pelaku sejarah adong dope akan atumua di soko bereng na boy papungon nami non manurak buku mahitan non buado sejarah untuk ulang tahun yang ke 20 sada tahun naro molo boy atenang amang asa boy botota bagaimana sebenarnya sejarah di huriat tahun. Mau lihat tema di hari ulang tahun yang ke-20 huriat tanuengon, bohita makalacon balgani dengan dibasani debata, na papungu pataru jod, mangaliok kita salutna hai pason, do las di roha, bohita marpungu di bagas joron, bohita taruli di ulau nabadia, naong di patupa huriata di bagas atikion. Gabe gogo madihitai lumobima dinalam madapoton tahun 2020 tolu haduan ima nong itu topok kuriata HKBP gabe tahun profesionalisme dalam penata layanan. Gudang dope nanang siatota di si aladang rapat turia dope hita ala menunggu dope hita ima buku petunjuk pelaksanaan doho PPKU dang saya dope sian kantor pusat sementara harus berjalan sentralisasi mamuka sada Januari 2020 tolu naneng ro. Tatangnya koma asa dingka berdalan ketika seluruh gereja HKBP menyetorkan 55% dari seluruh persembahan nadong dihuriai asa dikelola kantor pusat HKBP. Sianima boy HKBP saling masiurupan. Itu tujuannya saling tolong menolong, yang besar menolong yang kecil tertolong yang besar. Adong maimana subsidi silang antara sada huria dot huria nasing. Moliate madita salutna di pesta ulang tahun na tapatupa di bagasati kion say gajang ma umur ta salutna alana boloboy di umur 25 manang di umur 50 marjubilium manian huriat tahun moloboy 25 aido disepakati bahwa jubilium tidak harus 50 tapi 25 tahun boydo marjubilium berarti 5 tahun naya deh marjubilium huriata
Ngapidah kami pasti yang 5 tahun naik siya noda, dan mungkin sampai songoni leleng na. Baudak kamu kami haduan. Molo marjubilio puria biasana, saya diundang doa ka padita nakya makubasi di huriai. Dan di pajojor manasida, songon pelaku sejarah di huriai. Ido biasana, ale ipe molo bui dah. Ale molo tong soboi ba 50 tahun. Molo bai. Jadi sonari ulang tahun ke-20 mah huriata. Moliate ma dihamu amanami do inanami lasma rohata maka moliatehon umur 20 tahun naung pinasahni tuhata di huriata di bagasan tahunon. Jala tetap ma songon tahun 2022 songon tema tahun kesehatian sehati sepikir saroha sapikir masalu kita ruas di huriata HKBP balik papan baru. Amin. Amin. Itu yang mau kita nyatakan. Jalan molotong songo dia pe program nanang foto-foto haduan di pase-pase tuhata mahita salutna. Selama ulang tahun mah di huriata, jala selama ulang tahun matong di hita salutna, tetap hita di bagasan gacang nyumur, lumo bima hahi pason nasihat tuhatai. Mau lihat mah di hita salutna. Jadi sekaligus mah hubay kami nuaing tangi yang penutup, tangi yang mangan, dukoni mah hita potong kue teh. Molo tuisi penon di pasat kue mewakili sektor, asetor bu ita lakonan non, dung jolo ita ngiakon. Itu lapatanna. So ini mata yang manginang dah, tapi mah manga di para di panitia be pangan siang di hita, jala dapok dos sude, unang pola terburu-buru tertib mah hita, saya pastikan semua pasti akan mendapatkan. Jadi unak pola terburu-buru hita. Alani asa talajuk musti itu pemotongan kue. Tapasada rohata martangiang mahita. Mauliate ma rohanami diho Tuhan. Natoktong madongani hami. Maka lacon ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus. Nah upadumahami di ari ulang tahun ni Huriam HKBP balik papan baru yang ke-20 tahun. Pasu-pasu mahami saluk na Tuhan. Dinong taruli hami dihatam na badiay nagabe si panganon partodion nami. Boy hami margugu mangadopi galubang ni Portibion. Boy hami margugu makamonakon akaparaloan na huwadopi hami saliling di Portibion. Songoni nak Kuriam HKBP balik papan baru tetap eksis dan berkembang. Disudiak ka nanaing silahon nami lumobima dinalaw madapoton tahun 2020 tolu naung tinotopon di Huriam HKBP hatopan songon tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Dongani hami Tuhan law mangulahoni toktong boy saroha sa pikira kami patupa akan nauli na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami nang di tonga-tonga ni Huriamon. Halaconan nami ma Tuhan ulang tahun ni Huriam yang ke-20 tahun. Toktong ma ramoti dongani pargugo ihami Tuhan. Saboy hami di bagasan pangaramotio muma dinalaw makalacon dengan ibasam di gulmit ingulu nami nang di tonga-tonga ni Huriamope. Radi Tuhan si panganon dok sinumon na pinatupan ni asiniroham marhite salut tami ruas ni Huriam HKBP balik papan baru ima di kepanitiaan panitia Natal. Adora ku pangakami Tuhan si panganon dok sinumoni pasu-pasu mai gugune baru hai paso madihami lau memuji hud pasangapon kuar menabadiai. Song ninang kui ulang tahun nanaing si halaconon nami pasu-pasu matuhanon sa gabi las niroha gabi gugune baru gabi hai paso madihami lau mangruti sudia kaulon nami di bagasa sadarion. Omma tangiang pangiduan dohot telehelek nami nahu soboh kami holan di bagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin asini roha ni Tuhan ta Yesus Kristus holong ni roha di bata ama doho parsaoran ito di perbadiema mamasu-masu hitaun saluna. Amin. Amin. Ya, binasama tunggu Pak. Jadi mau lihat tema di Abang Pendeta, sonari masuk mah kita tuh pemotongan kue. Sebelum masuk kita tuh pemotongan kue, di jauh kami majolo aka
Jadi mau lihat ma dihita saluhutna songot si pangano nanong tetap mahita di tempat duduk tamanginang rope hami panitia lau mabagi sude doris dapat jala molonung selesai nomangan amanginang tabai ma tepakna tu tepakna disediau panitia molo na di bagasa gereja di luar mahita mangan inangan nong songonima hatas yan hami panitia mau lihat songon si panganon anom pa jojolo dipotong tumpek na. Jadi dijui hami majolo perwakilan na majalo pemotongan kue na berjolo ima na mewakili parhalado inang situa boru bajar nahor diuduti musek sian sektor Sion ima inang nyonya situa siahan boru Panjaitan na manguduti musek Roma Tujolon ima amang we si manguncong songo perwakilan siak sektor Bethlehem perwakilan sian sektor Galilea ima inang nyonya Simajutak boru Tobing songon na mewakili sektor Jerusalem ima inang situa boru Sianipar songon na mewakili sian sektor Nazaret ima amang situa J Samosir suang songon ido kupasa taima tu ketua umum panitia Natal umum HPP Balikpapan Baru dotope kupasa taima tu inang pendeta songon memotong kue ulang tahun. Nah, jadi sebelum dipotong mari kita nyanyikan lagu tiup lilinnya. Oh, selamat ulang tahun.
Songon lima acara pemotongan kue di hari ulang tahun nih Huriata, hari ulang tahun ke-20. Sayang dia matutu di pasu-pasu Tuhan tahita saluhutna, ruas nih HKBP Balikpapan Baru. Saunari Rap Marsi Panganom mahita saluhutna. Songon nidonina tua-tua madohoron nami. Sititi masih kopa golang-golang pangalahuna. Tung songon open na di patupan di panitia. Saya gudang ma pinasuna.